Salut à tous les amis, donc aujourd'hui nouvelle vidéo d'ensilage, comme vous voyez derrière moi, déjà le champ et deux trois ensembles. Et alors juste devant moi et autour de moi, vous pouvez admirer du plus vieux matos comme du Sam, du John Deere ou encore du Massey, tout en passant par des nouveaux Fenn qui sont un peu plus à la droite. Voilà. Salut les gars, donc désolé de faire irruption dans la vidéo. C'est pour vous prévenir que la vidéo de moisson va bel et bien sortir. À cause d'un problème logistique, elle sortira plus tard. Mais elle va bel et bien sortir. Et je vous souhaite une bonne vidéo.
Bon les amis, ça va être une fin de vidéo. Je vais vous quitter là. Je suis devant la Eston, magnifique. Et juste là-bas derrière, il y a encore des machines. Donc regardez un peu ça. Du beau matos. Allez, moi je vous dis à la prochaine.